Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, ogeken kami sekali nari kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, i bas Keluaren 15 ayat 11 seh 13. Bagenda kata Tuhan, "O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanndu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu. Alu gegehndu itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia." Perpulungen si nikelengi Tuhan, adina sinen ku bas Keluaren 15 enda, enda e me denden pengataken bujur Musa. Denden pengakun Musa kerna kuga belinna kuasa Dibata. Keleng ate Dibata nandangi bangsana, bangsa Israel. Si icidahkenna nandangi bangsa enda, i bas Dibata mulahi bangsa enda i taneh pembuangen i Mesir nari. Adi sinen turi-turin uga bangsa Israel iperbudak i Mesir, cukup mesui ate kalak enda. Erbage-bage kiniseran perbeben si jadi nandangi kalak enda. Janah bangsa enda banci sinen i bas Keluaren 12 ayat 40, maka lit dekahna sekitar 430 tahun bangsa enda itaban i Mesir, ijadiken budak, ijadiken pekerja-pekerja guna mpesikap Mesir i bas paksa si e. Enda kam si erbanca, maka Musa jadi sekalak si idarami raja Mesir. Erkiteken la ia tega, iidahna sekalak prajurit Mesir mbalbali sekalak kalak Israel si iperbudak paksa si e. E maka hati nuranina sebagai kalak Israel ngerana seh maka ibunuhna prajurit ndai, em dalanna lawes i Mesir nari. Janah siidah uga Dibata ncidahken kuasana i bas mulahi bangsa Israel i taneh pembuangen nari. Dibata makeken Musa jadi alatna lako nehken sura-sura Dibata, segelah raja Mesir mulahi bangsa Israel i tabanen nari. Sinen prosesna cukup ndekah. 10 tulah. Seh maka tulah si pesepuluhken, kematen kerina anak dilaki, anak sintua si ipupus kalak Mesir, termasuk pe anak raja Mesir paksa si e pe mate. Em dalan-dalanna raja Mesir mengijinken bangsa Israel lako nadingken taneh Mesir. E maka i bas perdalinen menuju ku taneh Kanaan, seh me bangsa enda i Lawit Merah. Lanai lit dalan lako melariken diri. Sebab arah pudi, kenca piga-piga waktu bangsa Israel nadingken taneh Mesir, erkusur ukur raja Mesir. E maka ibabana prajuritna lako ngayaki mulihi bangsa Israel, segelah bangsa Israel mulihi ibaba jadi tabanen ku Mesir. Lanai lit dalan pulah. Lanai lit i je si banci ibentasi bangsa Israel. Sebab arah lebe, e me Lawit Merah si harus ibentasi, Lawit Merah si mbages, alu arus air si cukup deras, laut si cukup mbelang, sementara arah pudi ngayaki Raja Firaun ras pasukenna. E maka i bas paksa si e me Dibata mpetangkas kuasana erkelang-kelangken Musa, iperentahken Dibata Musa lako ngangkat tanna alu ciken ntah pe tongkat si lit i bas tanna, seh maka Lawit Merah e erbelah, Janah arah taneh kerah e me bangsa Israel erdalan ngepari Lawit Merah e. Kenca bage seh bangsa Israel i seberang Lawit Merah e, bangsa Mesir si arah pudi ngayaki bangsa Israel, mulihi ersada lau ndai, janah mate me kerina kalak Mesir si enggo bengket ku bas taneh kerah si lit i Lawit Merah ndai. Isapu lau ndai kerina, seh maka bangsa Israel selamat i bas penyerangen si ilakoken bangsa Mesir paksa si e. Janah i bas kerina si ibahan Dibata, i bas Dibata mpetangkas kuasaNa. Banci sibayangken ndai bangsa Israel ada dalam keadaan terjepit, tapi i je me Dibata petangkas kuasaNa alu si la terukuri bangsa Israel paksa si e. Di luar sesuatu yang bisa dinalar bangsa Israel, Dibata ncidahken kuasaNa. Dibata ncidahken kesetianNa. Dibata ncidahken kekelengenNa. Mulahi bangsa Israel i bas bangsa Mesir nari. Janah enda me si memotivasi Musa i bas Keluaren 15 si jadi pengogenta, nehken ende-enden pengataken bujur sebagai bentuk pengakuanna nandangi kuasa Dibata si mbelin e, sebagai bentuk pengakuanna nandangi Dibata si setia e, si tetap nehken padanNa lako mbabai bangsa Israel seh ku taneh si enggo ijanjikenNa man bangsa enda. Janah siidah maka i bas 40 tahun perdalinen bangsa enda i padang gurun menuju ku taneh Kanaan, labo sada proses si mesuna. Padang gurun si dem alu ancamen, baik cuaca, baik suhu, baik iklim. Bage pe bangsa-bangsa si deban si atena memerangi bangsa Israel. Kerina e banci ihadapi bangsa Israel, labo erkiteken gegehna. Kai kin akapndu gegeh bangsa budak? Si ndube labo lit persiapenna lako perang. Labo lit peralaten si ibabana lako menghadapi bangsa si deban. Si labo ersikap lako menghadapi erbage-bage tantangan cuaca iklim si lit i padang gurun. Tapi i je pe Dibata tetap ncidahken kesetianNa. Dibata tetap ncidahken kekelengenNa nandangi bangsa si enggo ipilihNa. Allah itu adalah Allah yang setia dengan janji-Nya. Dan itu harus dihidupi dengan kesetianta ka ngikutken perentahNa. Bage kam kegeluhenta i tengah-tengah bangsa Indonesia enda. I bas wari enda si jadi tema nandangi kita, i bas kita mperingeti Hari Kemerdekaan Republik Indonesia si 75 tahunken, gegeh Tuhan negu-negu bangsanta. Mari kita ngenen tisik ku pudi, ku bas sejarah kemerdekaan bangsanta. Uga ndube bangsanta, bangsa Indonesia enda, ijajah bangsa Belanda 350 tahun, itambah 3,5 tahun ijajah bangsa Jepang. Kita iperbudak, kita ipekerjaken kerja rodi guna kemakmuren kinijuren bangsa si njajah kita ndube. Kerina hasil alamta dieksploitasi, ikuras. Kita dijadikan budak sebagai pekerja. Gelahna si njajah kita ndai dat ulih. Tapi bas situasi si e, Dibata makeken kerina pejuang-pejuangta ndube, pahlawan-pahlawanta ndube, i bas kiniersadan arihna, i bas kininggitenna merkorban. Dibata ncidahken kuasaNa, seh maka bangsanta banci bebas i bas perbudaken nari, banci bebas i bas penjajahen nari. Bali ras bangsa Israel, labo siakap mungkin. Adi ndube kita erlajar sejarah, ikataken maka Labo lit peralatan si canggih i bas bangsanta. Hanya dengan bermodalkan bambu runcing, secara logika, petala-tala e erperang pasti situhuna talu kita. Tapi i je me Dibata ncidahken kuasaNa, keleng ateNa nandangi bangsanta, gegeh Tuhan negu-negu bangsa enda bengket ku bas kemerdekaan. Siapa sangka? La lit ise pe metehsa maka i bas tanggal 6 Agustus ras 9 Agustus, tupung bangsa Jepang menjajah Indonesia enda, pasukan sekutu ndabuhken bom nuklir i kota Hiroshima ras Nagasaki, janah e erbanca melala kalak Jepang mate. Seh maka kalak si njajah Indonesia, kalak Jepang si lit Indonesia, mulih ku kutana, janah i bas kesempaten si henti si e me ipakeken Presiden Soekarno ras wakilna Hatta, bage pe tokoh-tokoh si lit Indonesia enda, radu ras pemuda-pemudanta, lako memproklamasiken kemerdekaan bangsanta. Cara siukuri secara manusia. Kenapa itu bisa terjadi? Sue ras bahanta i bas wari si sendah erkiteken perkuah ate Dibata, hanya karena kekuatan Tuhan, keleng ate Dibata nandangi bangsanta enda. Enda perlu sigejapken. Labo erkiteken hebatna kita, lang. E maka kuga kita sebagai anak-anak Dibata i tengah-tengah kemerdekaan si enggo ibereken Dibata genduari man banta? Ya, si pertama si harus sidalanken e me ngataken bujur man Dibata. Amin pe siakui maka melala denga kal si man pekenani tengah-tengah kegeluhenta enda. Banci sibayangken dikune, marenda kita langa merdeka, kita masih menjadi budak, ipekerjaken i bas kerja paksa. Labo banci sinikmati bagi si genduari enda. Amin pe, bagi kata kami ndai sigarisbawahi, masih banyak yang harus kita perbaiki. Enda me si jadi tugasta. Adi Dibata enggo ncidahken kuasaNa i bas negu-negu bangsanta enda menuju ku bas kemerdekaan, bage pe i bas kerina proses si harus idalani. Kenca kita merdeka pe melala denga pergumulan bangsa enda. Dimulai dengan pemberontakan PKI tahun 1965. Bage pe Permesta, Gerakan Aceh Merdeka, OPM, Papua Merdeka. Bage pe la sitik siidah genduari kalak si berusaha untuk mengganti Pancasila sebagai ideologi negaranta. Itu semua adalah pergumulan-pergumulan bangsa Indonesia seh paksa enda. Tapi seh i bas paksa enda, banci siidah maka Dibata tetap negu-negu bangsanta enda. E maka wajib kita ngataken bujur man Dibata. E maka sipeduaken, i bas Dibata enggo negu-negu bangsanta seh i bas paksa enda. Uga kita ertanggung jawab lako mempertahanken ras ngisi kemerdekaan e bagi si ngena ate Tuhan. Bukan hanya melihat kekurangan bangsa negaranta, bukan hanya pesimis dengan keadaan kita sekarang. Harus tetap tek kita. Maka penegu-negu Tuhan e la seh i bas paksa enda ngenca. Tapi i bas paksana, adi kita tetap ersada arih, adi kita tetap nggit berbuat si mehuli, si terbaik nandangi bangsanta enda, i bas paksana bangsanta enda tek kita. Bangsa si mehuli, bangsa si besar, bangsa si maju, si nggeluh i bas sura-sura Dibata. E maka uga kita sebagai anak-anak Tuhan si nggeluh i tengah-tengah bangsa enda. Harus sitadingken lebe biak-biak penjajah i bas kita. Ula kita menjadi penjajah terhadap bangsa sendiri. Uga kin penjajah nandangi bangsa sendiri? Uga kin biak-biak penjajah e? Ola sibuat si la baginta. Ola kita ngukurken dirinta ngenca. Jangan mengambil apa yang tidak menjadi hak kita. Ola dalanken kinilabujuren e. Ola sitindes kalak si deban guna ndatken kai si jadi sura-suranta. I bas tading-tadingen orang tuanta, ola ateta kita jadi penguasa i je. I tengah-tengah jabunta, ola ateta, kita ateta ibegiken, kita ateta jadi penguasa. E kerina biak-biak penjajah. Si erbahanca, kalak si deban banci rate mesui. Buang semua biak-biak penjajah e i bas kita. E maka si peduaken, buang juga biak-biak budak e i bas kita. Melala genduari anak-anak Dibata. Rakyat Indonesia sedang dijajah dengan penyakit-penyakit sosial, narkoba, biak-biak pemalas, korupsi, suap, judi, merhat bayak tapi kisat erdahin, e biak-biak budak. Tidak mau capek, tidak mau berusaha, e budak. E maka sitadingken, jangan mau lagi diperbudak oleh hal-hal yang tidak benar i bas kegeluhen enda. Adi sikaitken ku bas Kata Dibata, kai nina Kata Dibata? Kebebasenndu labo kebebasen si rate-ate, kemerdekanndu labo kemerdekan si rate-ate, tapi kemerdekanndu e me kebebasen lako ndalanken si mehuli, ncidahken kekelengen. E kebebasenta. Ola kari siakap maka kita enggo merdeka, rate-ate, tidak. Harus tetap siinget. Maka kita anak Dibata bukan hanya sudah dimerdekakan secara bangsa dan negara, tapi kita juga sudah dimerdekakan dari ikatan dosa. E maka biak-biak si mehuli e si teridah i bas kita. Si ngena ate Dibata, biak-biak si pehuliken, biak-biak si ngukurken uga gelah sikap kegeluhen daerahta, kegeluhen bangsanta. Biak-biak si banci mpekenaken kegeluhen enda, benaken i bas jabunta, pendahinta, tutus bujur kita. Si la sikerajangenta ola sibuat. E maka si berikutna, kita sudah merdeka secara bangsa, kita sudah merdeka secara keimanan pe, erkiteken Kristus. Kita harus tahu apa yang menjadi hak dan kewajiban kita. Kita wajib patuh nandangi pemerintah. Kita wajib ndalanken hukum ras undang-undang si lit i tengah-tengah bangsanta. Hakta kan? Hakta ya menikmati hasil pembangunan. Ola kari kita hanya menuntut hak kita, tetapi kita tidak mau melakukan kewajiban kita. E kalak si langa merdeka. Dibata pe bage. Ola kari situntut hakta ngenca man Dibata, tapi kewajibanta la sidalanken. Itu orang yang belum merdeka. Tapi orang yang merdeka, dia tahu apa yang menjadi hak. Merhat kal kita mejile dalan. Merhat kal kita mejile fasilitas-fasilitas umum. Tapi nggalar pajak pe kisat kita. Nggalar pajak kendaranta pe malas kita. Mematuhi rambu-rambu lalu lintas pe kisat kita. Dosa megara ka lampu dalan e, je kang simpetken kal ku jolo. Erhelm pe la kita kisat, padahal gunanta. Tahu kita apa yang menjadi hak, apa yang menjadi kewajiban kita. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan. I bas situasi bangsanta genduari enda, si melala denga man pekena tek kita, maka Dibatanta pasti tetap negu-negu bangsanta enda. Si perlu bas kita kai? Ya, tetap nggeluh i bas peraten Dibata lah. Tetap sidalanken kai si harus sidalanken. Sekecil apapun kebaikan kiniulin si banci silakoken guna mpesikap kegeluhen enda, mpesikap bangsa negaranta enda, marilah silakoken e. Terlebih-lebih, ya, tandana kita ngataken bujur i bas penegu-negu Tuhan kerna kemerdekaan bangsanta si pe-75 tahunken. Si inget ngataken bujur man Tuhan arah kebaktinta e. Ula kari merdeka, merdeka ninta. Beribadah pe kita langa merdeka. Tertaban kita denga ku bas kisat malas, ku bas biak kisatta, ku bas biak tidak pedulita. Uga kita sebagai anak-anak Tuhan, Dibata pasti tetap negu-negu bangsa enda seh paksana pagi. Bagi Israel si bengket ku taneh Kanaan menikmati berkat-berkat kiniulin Tuhan. Tek kita ku lebe wari enda pe bangsanta enda semakin baik, ras kita rakyat Indonesia semakin banci menikmati kiniulin-kiniulin Tuhan i tengah-tengah kegeluhen enda. Ola kita terkecoh ku bas hal-hal si atena ncedaken negaranta paksa enda. Banyak sekarang politik-politik kotor, politik-politik adu domba, si atena ncedai bangsanta enda, memecah belah kebersatuan kita, memecah belah rakyat Indonesia enda. Kita jangan terpengaruh soal si e. Tetap sipalasken kegeluhenta berbangsa bernegara i tengah-tengah kinirbagenta, erpalasken keleng ate Kristus si enggo memerdekaken kita. Salam merdeka. Tuhan Yesus si masu-masu. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken, ialoken kami. Bujur, i bas kuasa keleng ateNdu si enggo ipetangkas Kam man kami, arah bangsa negara kami si enggo banci merdeka i bas penjajahen nari. Enggo banci nikmati kami kebebasen genduari enda, Tuhan. Gia amin pe ngaku kami, melala denga si perlu ipekena kami, i bas kami mempertahanken ras mengisi kemerdekaan si iberekenNdu man kami. Kam si nampati kami, KesahNdu si Badia si ngajari kami, gelah sebagai rakyat Indonesia, bage pe selaku anak-anak Dibata, hadir kami mereken dingen maba perubahen i tengah-tengah kegeluhen enda, reh ulina ras reh sikapna. Terpuji Kam, Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami man baNdu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina.